Pathian a hming thangphat umtu seh. Amen. Tunzan BCCM ben kim niu in tum ben le i si kho. Pathian an ngai sing a tumtu nin vek sen vumah Pathian in a kawhhran hrangah pumpe dun ben hnak nin pe tu am am seh law. Mercy niu khai tunzan tu za beng ah Pathian thangphat i, hallelujah. A pa si ka cia a ang ngai bang i, hmailam ah khai thiang ni niu he hmuh hiam ngai i le ang khul ngai sing. Kin fate pahnih praise and worship, zayang harsan hnak, hliwa zuang hnak, relsia hnak tam ngai um kong in khai, nauh sauh lo a, hmua let lo a, hmailam ah not a mama phatu ber a, nin zuam hnak ah kin fate pahnih Rusali le Esther vumah khai nin an ngai i ing Pathian in hmailam ah khai lo nin hmangtu am am seh law. Tunzan ah Andrew nute nu faza khai tawk le sing kho. Hallelujah. Pathian in a innsang vumah hmuifu lo thlaktu seh. Cia lo khai hetengah, hmelmawi ngangai in khawmtlang ben i sing Lalsuimawi pa khai, tlangval ngai, mawi ngai in tunzan ah na tawk cia i ang ngai i, midangte tu hmingsal tamtu zeman i ang ngai, i ang ngai i, tunzan biakinn thleng bentu nin vek sen vumah, Pathian in hmuifu nin pe ṭentu seh. In u in minute pazai in zirtu i si ti cia cia. Dap niu um men maing. Sang kul lo mi khui sia ni le tia. Nin si kang khon hin chal na zin chom tu ngon ning. Bible he a vek sen in thu pali a fun i le pakhatnak ah tu Pakhat hnakah zei um i si? Bible ah thu pali a fun ti tunin rel ing kho, pakhat hnakah zei um i si? Zaniat te tu zak thin nai ze chat zawt dun le khuatlung teu hmang i ti. Zawt tam ze khai lau kul, zawt lo ze le lingtu lo a lau kul le thiau ca, kin thluak cak tu hnakah zawt dun tha tha pa sing kho zirh hnak i man. Indeed good. Naupangte, fate, especially of teenager, please follow me what I teaching tonight, okay? Because I focus to you. So I write the outline. Also, I write the outline is English. So please, please listen to me. Pahnih hnakah zei ni, indeed good timi tu a pha liang i ti, kona hmutu i sing. Indeed good timi tu kona hmutu i sing ti fang Genesis 1:2 ah pha liang i Pathian in a sik fang. A dangte tu a pha i, a pha i, a pha i, i ni khat hnak a bawnmi pha, ni hnih pha, pha, pha. Na pui ca minung a sersiam hnuah fang tu indeed good, a pha rauh i, very good tin maw? Hmutu i sing cami tu Bible ah hmaisa ber kin hmu hnak i, cen pahnih hnakah zei hmutu i sing ti fangin, zei um i si? Problem ti hnak piahtana suak pan i, thil buai hnak. Cemi tu kona tawk tu i sing ti fanga Genesis 3 hnakah tawk i sing le sual leilung vumah lut thu, Pathian thawn kin cat laka thih hnak a thleng thu, camsiat hnak thu, Genesis pathumnak ah problem hmutu i sing. Genesis pathum um lo selai Bible he thu lo vang i. Genesis pathum he zik liau i si lai. Ca a dangte siar ṭaiṭau sing lai. Bible he zeikhai dik ve um tu lo. Zeiman ti fanga Bible a vek sen ai piatana a sinmi tu Genesis pathum ai piatana ai caman Bible ai muril tu zei ti fang Genesis pathum i ti in khai sual tu lo i sing. Cami ah sual thu problem, buaihnak thu hmu pan i sing. Calek i lo in tlantu thu hmutu i sing. Ai sua tlanhnak bawn i ti fanga Jehovah in minungte a it zemana ran raithawihnak bawna savun sil ruai in cati in Pathian ai tlanhnak a um tu thu he Genesis pathum pa in Jesuh Khrih typology timi, typology timi tu hmuhsaknak kin pon in tu larsonghnak thu he Genesis pathum ah khim liang a um i, caman Genesis pathum he problem leilung vumpui le Bible hmuahhmuah ei a piahtana a phisinhnak i ti he pahnihnak ah hmutu i sing, pathumnak ah zei i thei ni, calek haw. Pathumnak ah zei i thei i ti fangin fix tihnak, remlehnak, hlah le restore tin maw? Bawn phalehnak, naupangte i hlun thiloi sim, bong ṭaiṭau lo in maw? Joshua, i, nang nin mifim ang i si. He, nin mirang pon in nin ngan sa ṭaiṭau ing maw? Ca kin pon thawn tu ling tu ang i si, ing khaw ngai le su khaw tu, ngai lo fang tu ling tu lo e. Khia mi tu Greek sui tu a ngan rori ngan na, khia sin pha ngai na, can khia mi in vita in ang rau in hnuah lam a sik can hi ṭaiṭau na, heng thu ngai tete tia, ai caan, ngai phaniu ngai tui maw tun zan ai he, kin vek sen hrang na pui ca nin makhai ling thil tu a, i daih man. Ca tenga sik tui lai Bible um dan. Pakhatnak ah a phaliang, pahnihnak ah problem um, pathumnak ah fix, cami fix tu zei ti fanga, prophet laibu hmuahhmuah he a vek sen in Jesuh Khrih hmuhsaknak saki. OT, hemi Genesis panpa ah a feh zian zomi tahṭhimnak ah Passover lanta puai tiang te he zei ti fanga luatnak a um tu a cia tu thisen dawngkham ah a mat man in a song tlum lo hanga ngaithiamnak lanta, lan liaunak timi puai Pathian a luat ruaihnak cami he fix thisen Jesuh Khrih laimuril ah fixnak um tu thu OT a vek sen in Malakhi tiang hmuahhmuah he hemi fixnak thu prophecy i phuangsahnak i cami hnuah ah gospel pali, gospel pali tu siar tlang cu ka sing ziang te kin ling cian hak. Pakhatnak ah zei? Mate, pahnihnak ah Mark, pathumnak ah, palinak ah John, Johan, cami tu ai su thu lo le khang. Jesuh thu amah rori, prophet te hmuahhmuah a relmi he gospel pali ah, cami he fix cross ah minung he, heteng ai problem piahtana he kin remsa le thu hmutu i sing palinak ah zei ni ne ta bera. Rest tihnak, com i hahdam nun. Cami tu Jesuh Khrih songah hahdam ngai a um a cia. Hemi rest ah tu future things tihnak hmailam ai thil hleng tuhnak hmuahhmuah khai he thleng ngan liang a um i, hemi he Bible ai a vek sen iang hang he the book, Bible scripture a timi ai a dim iang hang hemi he a vek sen in. Hemi New Ling lei si khaw, vanzuang vum a lam thlir angin Bible he thlir thiam ai si. Cun Bible nin siar fang tam ngai nin bawm ai. Siar cuk a sing pakhatnak ah zei, one, two, three, indeed, good, two, problem, three, fix, palinak ah zei, rest. Kin pon in tu phaliang, cen buaihnak, cen remhnak, cen cawl omhnak. Aya, lingbai hle ning khaw, hi tu meng ing khaw, ba lingbai niau ang. Cami hi le si khaw Bible he a vek sen ding iang hang i si. Cami thu, hemi pel in ai suin khai kin ngan sa lo i Pathian a ciang theihber tuakin rel i ti he, hetengah thumhai hruai ah nin rel hiam i sawngenhnak cawm niu nai hriang. Pa Pathian, nangmah naih thla caan pha daih kul ngai tunzan bang tete khawm thil tua minung hezat kongkin hawima na hnenah anghnak thu na rel ing. Songlawihnak upathnak tu nangmah i tu siau selai. Tunzan ei thu kin zirmi khai kin nunhnak ah anghnak thar kin petu law, zei hmuahhmuah ti ben i si ti na sangin Jesuh Khrih hmingin sawngen ing Bawipa kin Pathian. Amen. I le khaw tunzan ah i sikkhiammi tu hemi khai nambat pakhathnak khai kin ciang ngai. Tunia kin sik tuhmi he pahnihhnak le tlawmniu pathumhnak ei thu palihnak tu purban sikban tu lo i sing tunzan ah tu a tlangpui thu in pahnihhnak he sik a sing khaw. Hmaisa in Baibal siar hri a sing. 17 tiang siar i hiam cia sau tu ze i le. Hetin siar a sing. Highlight i bawn hnak ni niu maw? 12 in 14 tiang i tu seh, cen 17 tiang i tu seh maw? Hmuh, i nu hmu thil aw sim. Na ciang lo ze om. Ai, i nu ber rin ciang fang tuk ciang sek tu bang khaw midang te tu. Siar a sing maw kin vek sen hmu le sing khaw, one, two, three. Curuangah mi pakhat ruangin leitlun ah sual a lut ih, cui sual ruangah leitlun ah thihnak a lut vekin thihnak in mi hmuahhmuah a fangsuak. Ziang ruangah tile mi hmuahhmuah cu an sual thluh zo. Ziangahtile daan a thlen hlanah leitlun ah sual a um zo. Asinain daan a um lo lai ah sual cu sual ih siar a rak si lo. Sihmansehla Adam ihsin Mosi tiang Adam ih daan pahbalmi vek sual a tuah lotu pawl par khalah thihnak in a uk. Adam cu a ra dingmi pa hmuhsaknak a si. 17nak. Ziangahtile mi pakhat ih mawhsualnak ruangah, cuih mi pakhat ruangah thihnak in a uk asile, a luangliammi zaangfahnak le dingfelnak thilpek cotu pawl in nunnak ah mi pakhat Jesuh Khrih thawngin an uk sinsin ding. Baibal kin siarmi kin vek sen hrangah a thar in hmuifu thlengtu seh. Mi pakhat timi Adam man, mi pakhat timi Jesuh man in, mi pakhat timi Adam man a sual lut cia, mi pakhat timi Jesuh Khrih man in auhnak thleng thu hmutu i sing cia man a ci dun i, mi pakhat man a sual kin i ang sek pah in, mi pakhat Jesuh Khrih a bawn zo man in kinte he auhnak co in Pathian ei fa rocotu ah miding fel ah hmu i sing, hetengah daan thu he zep zeuhnak hmutu i sing, cami daan he, cami Adam hmaisa le Adam neta thu laklawh ah daan in kin buai ruai ma seh, daan thleng hlanah leilung vum ah sual um zo i ti he lar ruai kherkher mi he, hemi daan he minung tam ngai in van kai hnak ah khai ruat tum de i lo le, daan thlun hnak man ah Pathian ang ruai tum de man ah cami i lo i Jesuh Khrih bawn hnak sawn i ti a lar hiam man hetengah 13 in 16 tiang he daan thu rel i Titus lamah tu pupa hnam zingzoi zianzo hnak le daan thu te he buai mah i cami tu thil pha thlen lo a cia, el buai hnak le thuhar, thurem lo hnak tam ngai suah ruai i tiin Titus a lianpui 3 ah hmutu i sing. Ciaman a daan he a pha lo im ti lam tu i lo in, buaipui tu lo lam, zeiman tifang daan rinsan ze man hlanlai minung te pah a daan rori a, Judaism te tu van kai tum man a Moses daan rori a Pathian ang ruai tum man a cami he i lo i a thupui lo ti lam i lo a cami man a van kin kai hnak i lo i ti man a daan he cati tlukin hetengah khai Adam hmaisa, Adam neta sawn he thupui a pe a, daan a thlen hlanah leitlun ah sual a um zo. Asinain daan a um lo lai ah sual cu sual i siar a rak si lo. A rel hiam sawnmi tu daan tu sual kin hmuh tu thlalang bang i ti he a rel, daan um hlah seh lai sual ling tu lo i sing timi he hetengah a rel hiam mi i le, pakhat niu, it hnak maw, ninghiau hnak maw, ciang ngai in ling sing lai Pathian dan he kin nun hnak ah nunpui ben dei sing ciang rau thla man in. In a pui ca, ninghiau hnak le it hnak, Pathian ai it hnak ciang lo ah dan rori le hlun le sing khaw cabu cun mi a that ti. Nganmi cun mi a that ti Korin kuat hnih hnak ah Paul in a nganmi ah tlok bai niu. Caman ah, ninghiau hnak le Pathian ai it hnak ling hmaisa lo ah dan uar liau dan he ṭhawp ah dah le sing khaw. Cami tu Farasi te tlu hmun ah tlu bai ngai i, cami tu tun ṭum ah i subject lo ah dan views, leilung vum ah dan Lutheran ah dan a view hnak cen Martin Luther a dan a view hnak i tu seh, Augustine a dan a view hnak i tu seh, caben, Calvin, John Calvin a dan a view hnak i tu seh, Ryrie a dan a view hnak i tu seh, timi he lai niu pakhat ngan zau ca, nin zirh tum de ca Pathian a i siang lo i, zeiman ti fang, nin buai ze tu a lau man kha i thei. Amah te Pathian mi hman sek i khaw mi tuah a relmi a bang lo he na a dan a hmu dan he. Ca Titus ah tu dan thu a buai le si khaw, cami ah hnempui hnak um lo i ti kin ngan cop am ta thlim man ah i phur leh lo. Na pui ca Pathian a Bible study caan kin pe leh le khaw tu rel tum lai ing le cata a thil dang sawn he feh hri a sing khaw. Cami hlan ah hemi dan thu ciang ngai ling hiam tu um pang le si khaw. Nin rel thil ing i leng le tui le phone in i zawt thil i si, caan man le si in ah leng in, Bible le thil a feh dan i niu thawn, rel, nin pui ben ngiau ing ṭeu ding ti he nin rel i hiam i. Okay, caman tunia ah problem, buai hnak thu tlawm niu sik vut a sing khaw. Heteng ah buai hnak tu zei ti fang ah sin ti hnak sual i, sual man ah buai hnak a ca hemi sual hnak he doctrine a lian ber he na. Systematic, a tlangpui thun 10 um ca Bible he 10 khan a ca systematic a cami 10 tunai Pathian thu i tu seh, cen hmailam thlengtu thu i tu seh, kawhhran thu i tu seh, cen, vancungmi thu i tu seh, caben, kawhhran rel za hang, Doctrine of Christ, Jesuh Khrih Christology tu seh, ciang pawl a vek sen he sual telh sek he na, sual he tongpung ṭapung dung tia sing i sual pang le Pathian i ngaithiam tu seh lai. Doctrine a vek sen ah sin, doctrine of sin tel lo in doctrine he ling thil lo. Caman ah hemi buai hnak timi sual thu tluk ah a thupui mi um lo. Nisiar kin nun hnak lala ah khai sual thu ling hlah le sing khaw Pathian ninghiau hnak he ling ban pa sing maw? Sual thu ciang lo in piangthar thil lo a i ang pah in sual thu ciang lo in mipui tling suak thil pa Pathian thu ah. Zeiman ti fang ah sual a dim, sual a cencilh, sual a cencilh he na sing, sual he na sing. Caman ah misual ti ling hnualam in minung he hal thil pa maw? Misual timi buai hnak sual man, sual ling ti ling nun hnak rori ah nisiar nunpui te he sual ah kin nem ṭiau he na tia. Ludak ben lo. Ca sual ciang lo te tu ludak hiam ṭiau ca lor ṭiau mi ta in khia sang ah ca thli ua rauh ngai a tuar deng khaw Pathian thu lo man. Caman hemi buai hnak ah tu sual a thupui ze ca ngai, mi hngal hngawng deuh te maw, i hlah le khaw khia mi zei nam lo te maw, nunrawng te sik tui lai, zeiman i ti fang ah sual he sual ang a hmu lo man he na, mi hngal te khai ca ti pah. Sual he ling sing lai cia kin nem ngiau, cia kin ut ruai ngiau a, cia kin hia cu ruai ngiau a, cia Pathian ninghiau hnak man ah i nung ti he ling ṭiau de na. Caman sual he a thupui ngai, sual ling ciang, sual na ling ciang zat in na Khristian nun na khangso ai. Sual na uar, sual timi, na nun hnak ah na uar zat in na nun hnak he Pathian in, a thu na ling ruai ang. In a pui ca sual he zei nam lo ah, nangmah he hmaan ngai, pha ngai, lingtha ngai, Ti ben ber. I thudaihnak hi a pha ber a, wa ngiau leng khaw, cami tu hngalhnak ah i ṭiau man a, zeikom in khai Pathian he i nunhnak ah um ben de lo. Caman a, kin thupui ber mi piangthar tuhnak ah khai zei i lingkul ti fang a sual thu lingkul. Khristian nun puitling tu ni siar kin nunhnak ah Pathian thawn a pehzom dunhnak pha ngai. Jesuh Khrih thinlung bang kin nei thil tuhnak a thupui ber khai misual ing, mi ṭawnṭai ing, mi thlawhfai lo ing ti linghnak in he kin puitling ṭiau i ti he hmutu i sing. Hetengah cami sual he rel kin hiam de lo. Zirh dunhnak khai he khia crusade selai ni khat maw ni hnihhnak dungah zirh tu pungsan le kha uah dun de ca. Ca hnualam tu, a hnualam tu a dang rundamnak maw khia hmailam thu maw doctrine sang ngaingai, a zei ngaingai maw rel kin tum. U le naute nin rel ang doctrine sang ber tu si niang. Zeiman ti fang a sang ber ti thil i sing ti fang a, doctrine a dang hmuahhmuah ah sin tel lo in a nung lo man, a cang thil lo man, a sang ber he na doctrine of sin, hamartiology timi doctrine hmuahhmuah ah lingkin kul ber mi. Cami he hmutu i sing le, Mary siar cuk lai hmaw sim he he hmu thil aw sim. Siar cuk sing kin putu in. One, two, three. We do not like to think to ourselves as bad or evil person. Siar aw sim. Nau siar sawn na bang kho maw? Zeiman a sual thu rel kin hiam de lo i ti fang a, kinmah le kinmah he mi pha lo. Evil ti hnak tu ramhuai lungput nei kin i he dak tu kin lau ze de, mi pha thla um kin hiam man e. Kinmah le kinmah he mi pha lo a uah dun lo, mi pha lo a uah dun. Tunia mah le mah mi pha lo ngai ing kei thei i pha lo peupeu i ti ben tu um aw sing. Um le sing kho tu Pathian hmuifu i. Tun san ah mah le mah ruat dun lo he na sing. Zawng in amah tawcak a hmu lo i, mi tawcak lawng a hmu ti het thiah. Kin sualnak he study kin hiam lo he na, kin sualnak he si kin hiam lo. Mi sualnak lo lek si kin hiam. Cami he sual thu ai a ropui hnak i. Kinmah veve he sual thu ah study ngam le sing kho. Mi puitling kin cang ai. Uar kul ngai mi tu keimah he misual ing, i pha lo, i pan, i fei lo ti ben tu he leilung vum ah uar kul ber mi i. I na pui ca, nang ce, kei ce. Masa ah, i khualtlawng hmun ah feh ca, thu i zawt tlang a ca. Tam ze khai rel i hiam la hang a, thu a ling hiam man a i zawt i lo hang he pa tu ti ling a uat suak i san ti ling man tam ze ling, tam ngai khai rel zo man a i zawt bet tu zian zo ti khai ling man a i yang khai selai kai tu he heta kan tun na rel thil lo hang ing tia i ti fang. Si e, nang cu experience khal na nei mal tuk i. I ti ca, a ṭha ko, let la hang sa ti ni va ben liau a ca. I rel hiam mi tu zei ti fang a. Kinmah le kinmah sik lo a ca mi capa an khai zei, amah le mah he Pathian thu a hmu dun hiam lo ca, keimah ai i experience tlawm ze. I pastor per maw, amah zei per i experience tu a rel tu ling lo i. I tuang e, na experience a tlawm ze tia i neh liau tia sing amah caan ah, na cu kei tu dap liau, dap niu a um a ca, rel tu ing lai tu zan var tu rel thil tu hlen e, Pathian thu na na tu. I rel hiam mi tu zei ti fang a, mah le mah he hmu dun thil lo a, midang sik ṭiau de i sing ca mi he, kin khang sau lo hnak, Doctrine of Sin kin zir kul hnak pakhat i. Cun hetengah, "You shall not speak any negative." He he tun san ah kin fate lakah a pong ṭiau mi i a pha lo ngai mi. Sual thu rel mah i, misual tiang rel mah i. Hemi a pha lo maw, thil pha lo he, catin um le si, cati na cang tu, cati le hell na feh tu tiang a negative hrimhrim daih lo hang i, kin fate ah tam ngai hmu tu i sing. I na pui caca he rel thotho kin kul de. Cun, feh zian zo a sing kho, sin is that Too many people, it is a foreign concept. Minung tam ngai a kin daih lo hang, mah le mah check kin hiam lo, mah le mah study kin hiam lo a ca foreign concept, ramdang pui ei kawimi ruahnak pakhat menma i tia sual he minung tam ngai a dah i foreign concept kinmah hrang i lo midang hrang tu. Keimah a cang tu hnak i lo midang hrang a cang tu. Cemi tu Satan zawl hnak rori te hmun hnak i sing. There is no reason to feel guilt. Mawh nei lo a mah le mah uah dun ṭiau i sing. Sual ciang lo le sing kho, ang kho. Cun zei, many people are unable to hold the concept of sin. Minung tam ngai in hemi ruahnak, sual ruahnak he ruat kin hiam lo. Tun nia khai, cami he nakin piahtana, nupa piahtana, innsang piahtana, kawhhran piahtana, community piahtana, social, cozah piahtana a vek sen he, hemi concept ah he sual thu he awh kin hiam lo. Phaber kin hiam ṭiau, cuh ṭiau, ani hnakin ling sawn, ani hnakin experience nei sawn, cati sawn, cati sawn. Cami he ngangai tu Satan a kawi hnak, mah le mah hmudun thil tu lo. Hmudun fangin tu rem tu liau e, ciang rau hla hmu ngah tu liau a lau ze, mana mi pha rau a kin uah dun ṭiau hnak he sual thu kin cian lo thui. Tun nia kin thluak te som seka sing, ṭawl seka sing. Aw, hemi te nei pang le sing kho, Pathian thawn a i thla ngai zo i ti khai ling a sing kho. Pathian hnenah sual sir in ben a sing. As a inner force. He he songlam songah sual timi songlam ah huham nei he na. Force pin ngai a kin songah um ṭiau i ti he ling a sing. Cun an inherent condition, hmuiya pa zati a kawi hnak i ti khai ling a sing. Cun a controlling power, kin control i sinin kin control mana kin pha lo i ti he ciang nga sing. Cami, hemi zat i ngan mi, 1, 2, 3 lek i ngan mi ah tam ngai sual thu tu mah le mah cek dun thla langah hmu dun tu i sing tin nin um ing. Camanin hemi te he sual thu kin lingkul hrimhrim hnak ei thumhai hruai i le Doctrine of Sin, Hamartiology tiin ti i le, cami tu a thupui hnak tu zeiman a thupui ti fanga pakhat hnak ah doctrine zate thawn a kung kaih aw mi tua rel zo ing a vek senin peh dun sek man. Tahṭhimnak vancungmi thu tiang te Lucifer thu tel kul ngiau hang. Cun kawhhran thu ah ciang rau hlan a per hnak kin zirh rualrual in the work of the demonology, khuasia khuavang ei na per te tiangin khia vek sen a kung kaih dun sek i pahnih hnak sual thurin kan hmu fiang dan in zirin Pathian kan hmu thei dan tampi kan thlau aw. Sual thurin kin hmu fiang pauh le kinmah le kinmah he Pathian ah hmu dun tam i sing in a puiza sual lo niu a um le kin pha ze le khuatu Pathian ah hmu dun awng lo i sing. Pakhat niu siar vut a sing maw? Nin mit mu sung hang im. Hetengah pariat hnak niu lek siar cu ka sing, 1, 2, 3. Sual kan nei lo kan ti a si le kanmah le kanmah kan bum aw i kanmah ah thutak a um lo. Ca hrih tu seh. Bible a timi i le cami Genesis 3 ai manin cami cithlah hmuahhmuah he Adam sual hnak kin sual hnak ah cang man. Sual nei lo ing ti thil lo, mi piangthar hnuah khai sual nei aw sing, nei pah e. Sual lek i lo, sual dan rin he neh ben pade sing maw, sual in dan nei a cia, cami sual dan. Sin le the law of sin he dang he na. Le hnuah fang nin rel liang maw, sau tu man. Pakua hnak siar hi a sing vai khat. Kan sual pawl kan phuan a si le kan sual pawl in ngaidam ding le kan dingfel lonak hmuahhmuah in kholhfai sak dingah anih cu a rinum a dik a si. Pahra hnak siar hi lawlaw a sing. Sual kan tuah lo kan ti asile Pathian cu thuphanper hmangah kan tuah ih a kamsuak thu cu kanmah ah a um lo. A ciang ngai, cia man tunia ah sual pazai hmu dun i si. Tlawm ni ruat dun tu lai. Na pha om, kei tang i pha om. I pha lo i. Tunia lek ah i ruatmi lek rin, i bawnmi lek rin he thi tlak tu i Pathian hmaiah tu. I na pui cia zeiman a kin nung i ti fanga Pathian a i a ngaihhar hnak man, a thinsau hnak man. Aw, a pha leh na tu rawn tian ni khat hnuah ni khat thinsau neu a kin iang ṭaiṭo i. Cia mi ah tlumtlang in sual sirin, hetengah sualte phuang le sing khaw ani tu kin ngaithiam i, cop le cil in kin ngaithiam i, kin Pathian hming thangphat um tu seh. Cia mi he Pathian daih ber hnak. David in a uire fanga hemi thu ling ngah liau mana i sualte liau i Bawipa, keima rori he na hmai fefo ah i sual i a ti fanga Pathian a ngaithiam hnak a nei le a co le fang Sam 51 ah thla a phuah hnak ah Pathian a i a daih ber hnak raithawi hnak tu thinlung kekkuai i maw Bawipa nangin sual a sirmi a kekkuaimi thinlung tu hnong awng lo i si tiin la phuah i cia mi tu tunia ah kin kul sekmi i, hemi sual thu ciang le sing khaw, min hia cu daih kul niu niu, Pathian a hmang tlak, Pathian a hmuifu comi a kin cang tu sek i, na pui cia, kinmah le kinmah he ani ta in, cia mi ta in, cia mi lai ta in, timi thinlung nei ngiau le sing khaw, mi sual hnak, mi zawng bang a mi tun lo lek sik le sing khaw, cia mi tu a ning dul kul ngai i ti he, tunia ciang rau hlan fim hnak in pe tu hram seh. Zeimana thupui timi pathum hnak ah sual thurin na kai ngah le khuavel boruak tampi na kai ngah ding. He, nei ngan zi khai kai ngah seka si sual thurin, zei USA piahtana, Kawlram piahtana, zei Russia zei piahtana timi te khai sual thu ling le si tu ling a si. Na pui cia sual thu ling hang lo fangin tu zei mi ram ve cece, zei piahtana ve cece, vote neh hnu lam in tu zei a tiang in pong ngah zel de sing, Christian tam ngai cia ti i lo i. Sual thu ciang ngai ling le si USA i election tang zei piahtana i, zei problem um i, Russia tang zei problem mani, Kawlram tang zei problem mani, zei piahtana, zei buainak mani ti he ling seka si. Tunia minung tam ngai, Min Aung Hlaing thu rel lala cia, aya, a hma nang ngai, a hma lamah tu, he tu ti kul hnak tang ti tam ngai nei na sing, kinma mi lala khai tam ngai um na, a US lala khai cia ti pai sing. Cia mi tu zei ti fanga sual thurin ling lo man, kin thluak sawn a, kin bring he i lo lo, kin merh liau man a, sual thurin pom ngah lo manin leilung vum ai thil boruak a cangmi te khai tam ngai ling ngah de lo i sing. Khatlam zong ah sual thurin ling le sing khaw mifim ah kin cang ai. Mifim ah kin cang ai. Pali hnak, sual thurin kan fiang zat in kan Christian nun a felfai ding. Sual ing ti ling puipa in tu hngal thil lo hmai, thumhai ruai a rel zo ing. Kin felfai tu thil tuhnak ah sual thurin he ni siar kul cia i hang. Panga hnak ah sual thurin kan kai ngah le milai thu kan fiang, Pathian dingfelnak khal kan theithiam. Cia man e, meeting kai tiang ah maw thu pakhat khat a um le khaw aw, he tu a tisa i hang, ciang rau hla songen hnak a suak i lo i ti he, Pathian mi ten tu ciang ngai a ling thei de. Zeiman sual thurin kai ngah fangin um de i. I na pui cia sual thurin i lo fang tu hman a nge tia, thuhnawm thupha lo ngaingai khai he kan ngah pang bai ngai. I na pui cia sual thurin ling le sing khaw tu milai thu, mit song lam ai thu a ruat hnak, zeiman a he mi he cang i ti tiang a Pathian a fim hnak he, pom ngah ben hnak, Pathian ai dingfel hnak te mana ling thil hnak, Pathian dingfel hnak theithiam hnak ngah de sing. Sual thurin pom dan pali um i Christian timi ah, Christian lek ah rin i lo in, kinma Protestant timi, mi piangthar ti dun, evangelical ti dun mi ah view pali um i, sik ni hiam lai om? Hiam lo e. Kin pon in tu hiam long ti nain, kin pon si tin tu hiam lo ti um lo, hiam long ti. Heniu tu sik hria sing maw? Pelagian view ti. Cami tu Pelagius timi British tunai UK ti demi English rama AD 409 dungah suak hnak ti le anin tu Pathian in soul ti hnak thlarau tu direct in amah rori in bawn sak i ti. Tunai kin rau hla tu created amah rori a kin rau hla he kin sersiam i ti. Ca no created soul had any direct relation to the sin of Adam. Ca manin cami kin soul he Adam sual ah direct in tel lo i. Tattata sersiam man soul rau hla he Pathian a tattata sersiam man sin of Adam timi Adam ai sual hnak a bawn fanga direct in kin thawn relationship pehzom dun hnak um lo i ti. Cang phan i um hman om. Hman in khaw. Vumpi hni dan phun dang i khaw maw? Hman in khaw, hman lo i khaw in khaw. Pakhat niu, Adam sin upon humanity was the bad example. Adam ai sin tu phalo te bawn le khaw tuartu hnak example pakhat hmuhsak hnak, Pathian tu na tu vekin a ding a timi thil pha bawn tu hnak a Adam sin he larruai hnak example pakhat men mai ti. Cun modern Unitarians continue his basis of doctrine. Tun sana hemi Unitarians timi tu kin vek sen van kai tu i sing ti hang e ca manin Adam sual he ṭawmpui lam lo manin kin vek sen van kai thil i sing timi doctrine suak hang e hiam dan in khaw. Camang tu sual bawn tu thai ta hang zai khai Jesuh Khrih khai sangkul la hang timi he hemi Pelagian view in hemi thu Unitarian te biakinn umna hmuh awng ai sim. He HEB lampui mit kip ah kin inn in feh ngiar ngau fangin kon ti dung pata, golf lampui kheteng dungah a thup niu ah um iang hemi te he universalism tin khai ti de vek sen a van kai tu pawl. Buddha bia khai van kai tu Pathian si pah ang. Za awng ai sim. Muslim khai kai pah tu Pathian a thil pha si ang e ti. Cami pawl he heteng ah hmuising condemn at the Council of Carthage in AD 418 ah hemi te he nemi Bible study i man hete nin ziring maw? Pahnih hnak Arminia view timi sik buda sing. Arminia timi tu ling tu i si. Arminia le Calvin doctrine he kalh dun ṭiau de i. Jacobus Arminia timi a 1560, 1609 ah suahpui dah awngmi le ani tu guilty because of Adam's sins. Ani tu i kin sual saki Adam sual man ti. Ina pui cia ti, kin ling hnak te to, not in the sense of total depravity. A vek sen kin hnawm can sek lo i ti. Kin minung he kin hnawm can ben lo i ti. Adam sual hnak manin tu kin hnawm can sek lo i ti. Mawh tu mawh ina pui ca kin hnawm can sek lo i ti. Ca mana ani ten tu zai sang lo tun sawng ngen in khai Pathian a kin sang i ti. Sang lo tu in Pathian si thliah thlo in khai Pathian tawk thil i timi pom dan i, nin khia nin ze zian za hang. Ni selai tu zanlam nazi 6 le khuai dung hang. A tla dawn hang i si maw nin cala dak le. Kin maniu in righteousness choice tin ha kin maniu in dingfel hnak he ril thil i sing. Minung in kin hiam le fel thil, kin hiam lo le khai fel lo thil, kin hiam le van ril thil, kin hiam le hell ril thil timi tu Arminian view i maw doctrine of sin ai. Pathum hnak ah federal view ti cia ani tu khonsiau a bawn hnak cen kat, ani in tu Adam hnenah thuthlung pe i ti Pathian in cen Adam a cang hnak a vek sen he representative of the entire human race. Minung san hmuahhmuah, minung human race, minung hmuahhmuah ti ngawn a sing, minung nai san a vek sen he, Adam in representative amah ai awh siau man sual ṭawm i sing ti ve e ani te tu. Ina pui ca Adam sual ṭawm i sing ti men mai lo ca kin ai awh a sual i ti ca ani tu. Representative timi tu ai awh tu, auhluat daw amat te he representative ti tu ni USA ah, zai mipui ai awh tu. Cianga mi hmuahhmuah he Adam sual a kin ai awh i ti. Cun ani te in a ti leh mi tu, human race, with eternal life in Adam obey. Camana, vek sen in Adam a thu ngai hnak man in, kin vek sen in kumkhua nun hnak ngah thil le i sing ti. Camanin sual tu pakhat lek, thus the one sin of Adam, sin and death are imputed to all humanity. Cami tu sual ṭawm sek i sing ti. Caman Adam sual amah rori a kin lupui in a pan mana, a kin ai awh tu a i mana, minung vek sen in imputed timi tu ṭawmpui i sing ti. Hman om? Hman hang kho tengah tu. Hman ning kho, imputed. Hemi he, doctrine sual i lo i kho, federal law he. Na pui cat doctrine perfect tu i lo i maw? Neta bera Augustine view timi um mi le, cami te tu, Calvin in khai thau khan a cia, Lutheran in khai, Martin Luther in khai, Lutheran tingah ṭeu mi zan ah khai Martin Luther King ti tu hnak e, Lutheran tingah ca i sir, i sir. Mi zan ah Chin TV ah thu tlawm niu rel ca. Martin Luther King te pawl in pawmpui mi cami tu all sin. Rom 5:12 mi tuak in siar mi ah all sin, vek sen sual. Vek sen sual rori i ti ani ten tu mi tuak ah ṭawmpui tiang khai hiam la hang. Adam sual hnak ṭawmpui sing ti khai hiam la hang. Kin vek sen sual ti rori a lang. Cen, minung vek sen he Adam sual ah participant ti hnak tu tel sek i sing, lut tlum ber i sing, a ṭawmpui men ma khai lo hang, Adam sual ah lut sek i sing. Cami tu Levi in Melkhizedek, Abraham in Melkhizedek hnenah ṭhen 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 khat a pe fang a, a ṭha bel ah, Levi in khai pe zo i a timi Hebru 7:9 in 10 a um mi ai lang, in hmu thil i sing ti. Abraham a pe mi ah Levi in khai ṭhen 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 khat ṭhai pe zo i, ṭhen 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 khat pe zo i a timi ang pa in, kin khai Adam sin rori, Adam ai sual hnak he kin vek sen, kin sual hnak ah cang i, a ṭawmpui men mai lo i ti. All humanity was similarly present in, kin vek sen in, pumhlum in tel sek i sing. The sin of Adam and the resultant death are charged to the humanity because all humanity is guilty. Kin vek sen in camana guilty mawh nei ah, cang i sing. Okay, hman om? Hman. Cami tu Pathian in all humanity guilty because all humanity is guilty. Zeiman, Pathian hmai ah kin sual sek man vek sen in minung hmuahhmuah he misual ah kin cang i ti he. Augustinian view tia view dan i 1, 2, 3, 4. Hemi tu sik tu la hang sing. Panga hnak tu animal nature timi tu Darwin te a zawng in minung kin cang zian zo i timi te le hma fang sik le a sing a nin cawl ze hang, nin ning hiau kul ze. Okay, i le kho pali ziri sing khawng kho, sual hmuh dan pakhat hnak ah. Zeihman tu i Arminian, Pelagian view, Arminian view, Cen federal view hmaan awm? Hmaan. Palinak ah Augustinia view. Pakhat niu nin piah hrih ah, pakhat niu lek hetengah, Moody Handbook of Theology ai niu nin hmuh vut ang maw? Mituai kin zirmi a feh dan. Hetengah pali um e. Mituai kin rel pakhatnak tu hemi Adam sualnak minung in ṭawmpui lo ing timi he tun lai karhzai ngai kho maw, ralring tui law. Adam sualnak ṭawmpui lo i ing timi he tun sana theology a karh ber i kho leilung vum ah. Bible tlawng tampui ah khai lut i kho tun ah, zeikin thawn saing Adam sual cece minung tu mah ṭen, a pa, a pu le a pi, a pi te, a pu te a thur ei mi tu a fate in ha ṭim tu la hang i, ha ṭim lo i a timi Bible khai um man kin in Adam sual he ṭawmpui lo i sing ti zirhnak sual um i. Ciang lo zei uang, cami tu mituai rel zo a Utilitarian te a pawmi cen, Arminia timi tu tun sana Methodist, Wesleyan, Pentecostal le Holiness group te in pawmi. Cami tu Adam sual he a hrek lek. Kin in Pathian khai si thil lai, kin dik cang thil, kin maniu a sawngen thil, Pathian ril thil, van khai kin maniu ril thil, kin phale kho van kai tu timi he tun sana heteng he kawhhran te a pawm lai. Cen pathumnak federal view timi tu Presbyterian, other holding to covenant theology, covenant theology te a pawmi pathumnak he. Cami tu Adam sual he ṭawmpui sing ti. Cami tu Laimi te a kin cuk dun hnak na he tiang lek na kin thleng. Sorry, Adam sualnak he ṭawmpui sing, imputed, calek, cami vum kai ben lo i sing. Cami tu, caman kin khai federal view i sing. Ina pui ca, cami i lo in, Augustinia view timi atu ṭawmpui i lo ca Adam sualnak, keima sualnak. Phaniu ngai tui maw? A thupui man Adam sual ṭawmpui i sing ti i lo in Adam sualnak kin sualnak rori. A dang i kho ṭawmpui men mai lo ca kinma rori ah Adam sualnak kinma sualnak. Tiin Augustinian cami cu tun sanai Baptist kawhhran, Santhar Baptist kawhhran le Southern Baptist te ah a doctrine i cami tu tun nia ah Bible nong bera a feh kin ti fangin tu pali hnak Augustinia view rori ṭawmpui men ma kha i lo Adam sualnak i sualnak i timi rori ah tu nun thlawk hnak le sual phuang hiam hnak le mitua i relmi Pathian thu ah hmudun ṭiau hnak he um de ṭawmpui timi le keima sual hnak rori timi he a dang ngai lai i pawngkha feh dan ah caman hemi te he tun sana reforms ti lo le Calvinism, Calvin zirhnak hlun pawl tia sing. Cen pathum hnak tu covenant theology. U le naute USA a tun sana tun lai ah covenant theology a kin influence sek na. Tunai John MacArthur te pawl, R.C. Sproul te pawl, a vek sen covenant theology saki. Ina pui ca heta ngai Augustinian tu Ryrie te pawl, Doctor Zuck te pawl, Walvoord, Doctor Walvoord te pawl tun sana tu ciang pawl i le sual hmudan he a bang lo. Ina pui ca heta nga a com zong in kin ling tu hnak tu pakhat hnak le pahnih hnak tu Bible thawn kalh lunglung ina pui pathum hnak le pali hnak tu a hman i cami arin pali hnak tu rauh ngai in Pathian a tun lai Bible ling ciang am am hnak sana tu a pha ngai a suak hnak i ti he hmu thil i sing. Camhuah tu selai tu nia hrangah tu caman a kin ti kul mi tu zai ti fanga sual view dan pali le kin he sual cen cil kin i man kin pha thil lo i ciang rau hla thawn i siara feh lo a um le sing kho tu sual a kin tlut ṭiau de. Pathian a i ninghiauhnak zingsiar a thar a timi khai thil dang i lo i a ninghiauhnak he ling ṭiau a keima niu a nung ben tu lo Bawipa na ninghiauhnak ah tu nia he i nunhnak na thla ning ti niu a feh le sing khaw, sual sir nun ah hngal thil lo i, sual sir nun ah mi kut zungkawk um thil lo i, sual sir nun tu Pathian ah a daih bermi raithawi hnak i, sual sir nun tu Pathian hmuifu co hnak rori i ti he. Neta berah John 8 in 10 niu siar a sing khaw, kin thuzirtu cati in ben tu i sing, Rom 8 he kin thinlung ngaingai in rang hang lo in kin zirmi hmuahhmuah i a thufun hnak tu he teng i le, kin vek sen in he niu he siar tlang a sing khaw, inn ah khai tlun a sing khaw, Bawipa kai tu misual peu ing tun nia tiangah nung tlak lo i nung ruai i si, aw i peu hang tun nia ah i sual a phuang ing, i ngaithiam tu hram, tiin Bawipa hnenah ben tlang a sing cati le khaw tu Pathian kin vum ah ang tu i, kin vek sen khe niu he siar tlang cuk a sing. One, two, three. Sual kan nei lo kan ti a si le, kanmah le kanmah kan bum aw i, kanmah ah thutak a um lo. Kan sual pawl kan phuan a si le, kan sual pawl in ngaidam ding le kan dingfel lonak hmuahhmuah in kholhfai sak dingah anih cu a rinum in a dik a si. Sual kan tuah lo kan ti a si le, Pathian cu thuphan per hmangah kan tuah i a kamsuak thu cu kanmah ah a um lo. Kin zirmi le kan Bible siarmi kin vek sen vum ah Pathian in hmuifu kin pe sa tu hram seh. BCCM band nin sawm ing le.